Piliang, Koto Piliang, tajadi babudi urang bacaniago, ampek suku kito jajak dulu. Baru tu badalang tapian, nak duo dari tu laki dia tilu nang. Lah, salasai tu. Lah, ado Cino, ado Piaman ko. Ha, baa lo lai. Ha, pulau ko namo. Alah abih dalam kitab tu. Ndak, nang Minangkabau ko patang umua tu. Penjajahan urang lah rami, penjajahan lah. Ah, tu ndak baliak tu, ah. Ah, tu disuruah duo awak tu. Ah, tu kungfu je duo tu lah. Kalau Datuak ka pangulu carinyo, kama cari pangulu. Kok ado Datuak siko lah jadi pangulu tu, nan tahu tu. Ah, samo ndak tahu lah awak lah. Tuntuang sudah maningga, dapek namonyo. Nah, ko lah sudah maningga. Tuntuang sudah maningga, dapek nan bana. Lah ka pai tu lah taraso tu nan bana lah. Alah, ka mancari di siko, ndak buliah babaco. Nan bana dibaco ndak jadi, kambuik bisi dah mancucuk, nah, basek serak je lah dah. Cabiak kambuik tu, eh. Indak, nan bana di ateh ni kambuik seseraknyo. Iyo. Galeh lun jaleh tu bisi lu kopi badantang lah galeh. Oh, batu. Iyo. Oh, iyo, muda tu suko apo duo. Rami, rami lah kalau. Nah, biar, ka Suruah Gadang ka sinan. Suruah Gadang? Ah. Ka sinan. Iyo, ka Banda sampai ka Pulau Koto. Pulau Koto. Baru Sungai Laban. Nan Sungai Laban ka mai Lubuak Ipuah. Posisi nan ma tu, Dan? Ka Pulau Ledang, Paguah. Paguah. Nah, supayo nak tayang lah, Mai. Posisi dakek ma tu? Apo? Nan Laban ka sungai tu. Di balakang SMA atau di ma tu, atau di pabrik anu tu, aia nan ado kini ko, aia Banda Tahu tu ah. Indak, kan ado Banda Pulau Koto mah. Banda Pulau Koto, Banda Pulau Koto tu. Itu. Dakek masajik tu. Ah. Yo, tu banda tuo tu. Di sinan batang ka Laban ka sungai. Ah, dah awak arah aia ko dah kan, awak tu heran awak tu. Arah aia ko kan kamari ya, nyo. Kalau nan aia kan ka kabun ko, ko di Lawang, yo, Lawang ka Pulau Banda ko. Yo. Lawang ko, ado tu ka pulau tu tu. Awak ndak tantu doh anu ko doh, ulu eh. Kalau niko kali kami ko. Ndak. Ngahan di patangan salakat deh, tak, eh. Kalau nan nak carito, tapi kalau kini dicari tantu ndak basuo doh. Tapi nan jaleh. Aduh, berarti lolong eh. Simpang Panilai. Kan lolong sawah, wah. Ah. Kan apo banda mah, bara tinggi banda tu mah. Iyo. Ah, itu banda eh. Kateh. Kateh tu. Yo, itu nan banda eh. Ah, itu nan banda eh. Berarti di Limbato dah cara ka banda. Yo. Di ulua Limbato bantuaknyo kan. Yo, samo jo urang batanyo batang ulaan, batang ulaan ba sampai ka Guguak mah. Yo, betul. Di Guguak mah. Ah. Oh, Guguak ka tanam ka batang ulaan ka? Sampai di ateh tu panjang sejarah tu. Wah. Sejarah tu sampai. Muaro Ulaan ko ado nampak urang mah, nampak urang nampak aja. Muaro Ulaan tu jadi punyo. Hah? Kalau Muaro tu jadi punyo. Kan, itu sudah. Gue tanyo Muaro, di ma Muaro Ulaan? Awak Muaro Ulaan ko, ko ndak ado Muaro, nampak awak di jalan mangaleh soto nan di Pakamba ko. Anu, Cipasiliak lah, macam mana tu? Kalau kecek tim alam. Dalam, dalam. Ya, nak mangasal ka sumua lah, ya. Nyo kan dia ilang dia tahu ombak. Gue kadang ombak kan sumua. Pasisia Yaman. Ah, kenapa Yaman? Iya. Bamang kau pada mau pasisia Yaman. Ndak, ombak dah kadang ada. Dia apik dia pulau tigo. Kok. Banamo pasisia Yaman. Ya, kalau dulu kadang ombak kan sumua pasisia Yaman. Tu betul dah. Antarinyo tu lah. Ulai Sunu ko, namo ulai en Sunu ko. Urang tuo eh, si Sapar ko. Dah rajo tu dah. Dia sapa rajo lah, urang tuo tu, urang tuo nan batigo tadi tu, batigo Sunu. Juluanso. Juluanso. Dak rajo Luanso tu, sabananyo. Dak. Juluanso. Diagiah ulai we di ayah eh. Urang Pakandang ko. Pakandangan di Pakandangan ko. Ya. Ha, tu nan dalam dampiang tigo bungo silam dulu Bu Ipuah. Ya. Nah, 3 bulan, 3 bulan duduak sampai manunggu Kajo Ali. Ya. Ha, Kajo Ali tu nan punyo laik sampai ka Riak nan Badabuah. Ya. Oh, dia di Ya. Panjang, panjang lah carito aja. Ini buku mudo ko santiang. Oh. Iya, banyak kan pandai marah. Itu sejarah di Padamai. Tujuah sampai nan di ateh, duo nan di bawah. Ah, dah magari tibo tu dah, dah. Alah. Dia nagari sambilan dia. Indak, dasar kato kan, dasar kato. Ampek di ateh, tigo di bawah. Nan ma nan ampek kan sabalun nan misai turun? Lah, subuah tu dah. Ah, Ampek turun sabalun itu. Tigo nan di bawah. Apo tu? Limo di ateh. Ampek nan tibo siap manunggu. Nah, ampek nan tibo siap manunggu. Tuanku Lugo Silukong manunggu. Tibo barampek niniak mamak niniak. Kan itu ndak? Iyo, iyo. Sudah tu turun, tibo turun lai Amai Saik, Amai Saik, si Amai jo si Saik. Wah, Amai padusi, Saik laki-laki, eh. Manunjun namo, eh. Ah, di ma latak, eh? Manunjun lah, eh. Wah, iyo. Ah, tu manunjun. Partamo bana dasar galai. Anduang ko baa carito, eh? Tu kan Amai ko anduang, anduang juo, inyiak juo, anduang juo, anduang lo siko. Ah, ciek-ciek lah batanyo, Kamal, iko ko. Tinggi ang bayarnyo, Kak. Ado urang fakultas. Tinggi tu, maha tu. Kalau itu tu, ya. Baca jaleh je, je. Kau batanyo untuak ijuak tadi tu, eh. Ah, tu pai ka Khalifah Sidak Sunu, liak. Ya. Kau nak caliak je lah di YouTube. Jadi, ya. Untuak salah pintai lalu. Buka di YouTube. Wasiat Khalifah. Catat, no. Wasiat Khalifah. Kalau kuburannyo bana, tampek dah manggaek tu. Ya. Ado kalau nan 12 tu. Syekh Badarudin tu. Kalau Khalifah nan 12 tu, ado di itu. Hah? Wasiat Khalifah Sidak Sunu. Nan duo ijuak nan sinan tu. Wasiat Khalifah Sidak Sunu, Haji Ali Musa yang Baduelang nan sinan. Baduelang, ya, Badarudin. Syekh Badarudin, Baduelang, ya, dakek tu nyo sinan. Ado di itu. Ado dakek kuburan. Wasiat Khalifah Sidak Sunu ka-12 dalam kuruang Haji Ali Musa. Kau nak lah. Kalau masalah itu tu, ya, macam mana, ya? 12. Jadi, ado sadang dalam patangkaan kini, itu tu nan 12 tu, Dir. Ya. Nan kecek urang Guci di Koto Gadih, Samek Sinaro Khalifah lo. Nan kecek. Ya. Tapi awak nan warih tarimo kan ndak ado Khalifah doh. Samek Sinaro ndak ado Khalifah, kan? Ndak. Ndak. Jadi, ego, ego. Tangah damai, eh. Sili mangecek kau. Tapi, ya, anu tu. Jadi, kito tatuak aja dia nan udah kecek nan tadi tu, kito tatuak. Ya, betul tu. Itulah betul, itulah reaksi tu. Nan Khalifah Sidak Sunu tu macam mana? Macam lagu tu, tu. Guci. Guci. Tapi nyo, anu nyo, tangah damai. Tangah damai ko panukek tu, tu ada. Bukan, guru. Pasuruah tu mah. Tukang latiah. Yo, pasuruah kan pasuruah. Ah, tu ah. Pelatih tu kan urang gadang manyuruah nyo tu, tu ya, pelatih tu. Ya. Yo, urang gadang ko ni, ya, pasuruah kalau dah, pasuruah. Urang gadang ah. Jadi, Samek Sinaro ko sia rombongnyo? Ah. Ramli Rajo Geh. Ah, iyo. Berarti panyuruah Ramli Rajo Geh. Weh, di ateh, kan di ateh, di ateh Rajo Geh tu. Yo, di ateh Rajo Geh, eh. Ya, Rajo Geh kamanakan, eh. Kan gitu. Jadi, kalau nan Badarudin tu, Syekh Badarudin tu nan kaduo, ayah dek Syekh Daud. Nah, nah. Oh, Syekh Daud Sunu ko mah, ya? Ya. Nak nyo ko batanyo Syekh Daud ko? Ayah dek Syekh Daud. Syekh Daud nan di, si anu mah, si, nan di Karang Suriadi, Suria Belando ko mah. Betul, betul. Iya. Jadi, kito ko nan di. Jadi, limo Syekh. Nah, macam mana? Syekh Burhanuddin, ya. Syekh Badarudin, ya. Syekh Batu Elang, ya. Baru Syekh Daud. Syekh Bani Adam. Syekh Bani Adam. Jadi, nak, mako disalo Syekh Daud ko dek Batu Elang, dinyo ketek baru. Ah, tunggu dulu, Syekh Bani Adam ko di mano ko? Eh? Syekh Bani Adam ko ko? Ko ndak basuo gini, Syekh Bani Adam ko. Lai basuo. Lai. Awak basuo. Ndak, tunggu dulu. Di ma, Syekh Bani Adam ko, anduang Adam ko, Syekh Bani Adam? Samo tu, anduang Adam, Syekh Bani Adam, samo tu, ya. Betul tu, anduang Adam. Ya. Alah. Lah, kan tahu macam mana, nak? Ya, alah. Betul lah, kalau anu mah, tu kan papa anu tu mah, ya. Papa kan? Ya, ya. Ya. Apa bagaimana minta kecil mah? Ya. Jadi, kalau ando ijuak nan kaanam. Ya. Ando ijuak nan kaanam. Nan ditanyo nyo dari Kamal, ando ijuak ko padusi ka laki jak iyo tu. Awak anduang. Cubo ko batanyo dari Kamal takah. Tantu iyo, duang ni ko, dak, anduang ko padusi do urang Piaman, urang banduang di nan lingkuang ko padusi ko, ka padusi ko, ka bainian. Kalau nan di siko untuak nan ciek tu laki-laki urang, ya. Ya. Untuak di paga baso tu ko. Baa kok laki-laki, yo untuak nan sorang tu urang banduang, ya lah. Ndak, sabana kato anduang tu, kalau untuak awak baco di Sunan Guru Taji, sabutan awak ketek-ketek, ya, laki-laki padusi. Laki-laki padusi. Ya. Ado laki-laki, ado padusi di baco urang anduang tu. Ya. Jadi ado, jadi kanduang, kanduang laki-laki, ya. Ya. Dasar kato. Nak contoh je manih tu, ah. Ya. Anduang Suli je, bako banduang. Iyo, banduang, yo. Anduang tu laki-laki. Ndak, kan awak bateh dari tu. Yo. Antara ngan awak tu ketek, yo. Ha. Kan umua kan lah 58, 57. Anduang Japar, Anduang Suli. Yo, kalau di daerah awak siko semua. Itu nunggu taji lah, yo. Kalau daerah awak, inyiak sado, yo. Yo, inyiak. Laki inyiak. Yo. Sampai ka nan lingkuang. Kalau siko bacampua, nah. Ha? Siko bacampua. Ha, siko bacampua. Yo. Jadi dasar, weh, yo, betul, Bang. Ha. Ado urang ka inyiak-inyiak, eh. Kan inyiak-inyiak tu, ah. Ya. Nyang kalau kursi. Ya, nan dasar kato atuang tu anduang. Ya. Ha, jadi, dek sabagian batuang, eh. Kan model tu? Ya. Pakai inyiak dek inyiak. Ya. Ya. Mamak dek inyiak. Ya, mamak dek inyiak, ya. Batuang, eh. Jadi, anduang tu berubah jadi kato atuang. Kan sangenek tu nyo. Urang ado nan batuang ka mamak inyiak tu. Ado nan banduang. Kalau kini lah habih nan anduang tu untuak laki-laki. Ya. Tuangnyo lai. Nan ciek lai ko nan dewasa. Dulu mangkin rumah ayang, ayang. Kini yang pek. Mantan preman. Itulah jauah bana, itulah tinggi bana nyo. Itulah mantan preman. Itulah yang pek, itulah tinggi bana nyo. Ah, itu. Ah, jadi dia sama lah dia tadi, Pak. Karena cara dia siapa tu? Bapak jawab mak, ayo, siapa ini, lai? Ah, ya. Buniangnyo. Ya. Buniang tu pado tuan laki-laki, tuan kursi tu, Mak. Ya. Ah, tunggu dulu. Zaman tu laki-laki. Awak tadi kan tanyo, baa kok, awak dah nervous je dah, abang lah tu. Di Suno Kurtaji ko, baa kok pilihan jo guci ko ciek we, baa lah cara tu, ko urang guci awak tanyo lah, ko Da Kamal, baa. Oh, baliak lah Da Kamal. Kok dapek anu tu, ah. Tantu. Itu nan ado di awak tu, nyo. Tantu. Nan kecil anu. Yo, tantu lah, yo, yo. Kalau tahu ndak ado lai, bahasa siko, yo, hanyo ndak ado lai. Tengok panjang situ, mau urang Koto tu. Ado. Ya. Urang Koto. Ambo Koto mah. Alah, sabuah ambo urang Piliang. Baa pun ni, lah, Koto Piliang buliah sini ko. Ya. Masa musuh. Atu baliak ka puncak. Urang tu sainduak sayang. Ha. Ha. Koto Piliang Budi jo Caniago. Ha. Koto Piliang. Duo suku ni. Iyo. Ha, pacah jadi ampek. Ya. Dek asil lah duo tadi. Koto bapacah jo Piliang. Tapi kini ado, eh. Budi jo Caniago, Caniago ado, Budi di ateh ado. Iya. Di ateh ado Budi. Iya. Ah, nan Budi ko lah jadi Tanjuang. Indak, Pak, indak. Kok Piliang jo Guci tu, kok bagabuang tu, Pak? Kok malah bisa dunsanak, Iyo, Piliang dulu. Hah? Piliang. Piliang dah sadar dulu. Guci tu kan Piliang. Di Piliang. Piliang dulu, Guci lah kuliah. Iya. Tapi lah ampek. Sana tarang ado awak lo, sejarah awak danga lo, kuah. Kok salah lu, yo, ambo. Nan Guci ko Malayu, Mandailing, Guci ka Sapayuang. Iyo, samo. Iyo, ciek, yo. Itu tak anu, yo. Koto ka Piliang, anu, dakek, anu, tapi Koto Piliang mah. Yo, yo. Yo. Kan iyo tu, yo. Jadi, nan suku nan partamo bana Malayu, kalau awak di Minang ko, sejarah awak danga, Mandailing. Ndak baa tu doh. Iyo. Sejarah Malayu ko ndak baa. Nyo Malayu ko, di awak mamatah tu, yo, Haji tu carito lah. Wakatu Nabi Ibrahim, ha, ndak buliah manjapuik utuih doh, baralah Malayu awak. Ana iyo kate. Ka surau jo sudah lah. Malayu kito, ndak gantiang nyo buliah patah. Layua sadoe alam ko. Wakatu. Ayo, Ji. Itu nan tahu awaknyo. Pisang, yo. Sangan kayu tanam pisang lah, ado Tanjuang. Ah, itu tu. Pai ka Mutiko Agam, tangan urang Kurai. Awak, urang Kurai ko bayo ko. Dulu, tik, taratak. Malitiak ciek. Lah tu, lah bakumpua, bakumpua. Lah ado bakumpua tu ado kelompok. Berkembang lah kelompok. Tapi nyo yo bakumpua. Bakal. Nampak kuaso. Sia tu. Adi piliah urang manjadi piliah. Koto Piliang. Lah hasil Koto Piliang ko, bayo iyo, baru indah. Nan Budi bacemuro indah. Kok iyo sago, iyo merah, ndak ka tumbuah di ma. Kok nan kundi, iyo di Piaman ado. Baa bantuak batang. Nan sago jaleh merah, picak di layangan, nan kundi bulek di bolongan, indah. Dek a, dek Koto Piliang tadi hasil. Baik, iyo. Nan sago mah, di ateh lah ditanam lah, di bawah lah sago, gunuang sago. Padang ni mah, padang sago, basamaian di sinan dulu tu. Ha, tu ka Piaman jo liak. Bangih urang darek ko, ado urang darek ko ndak? Dulu lai, kini ndak. Tu jo dek teh. Barakik-rakik ka ulu, baranang tapian. Ado urang darek barakik. Jadi lauk je gilo namo dek. Ha, baliak-baliak kan. Ndak paniang awaknyo tu. Ha, iyo mangko paham je lah, lai. Dicancang. Jadi ado nan ka batanyo, dek ko. Ah, tanyo lah. Malah Piaman Pak Laweh ko, panjang carito. Ah, ndak tamaik doh. Dalam Piaman tu kulit taji, itu kesimpulannya. Ya. Piaman tu kulit taji. Ambo batua jo batuang tataji. Ambo buktian jo, Bang. Harunzian diangkek jadi datuak, Datuak Mantari Ameh malewang galai tu. Ndak ado urang, ndak ado urang ka Panalam ko, ndak ado. Harunzian diangkek jadi datuak, mangkek tangah pasa tu, ah. Kalau nak tibo urang Kutaji nak jadi datuak. Mantari Ameh malewang galai. Mamak ge, perlu biasa, Harunzian mak awak tu, ah. Tando Piaman tu Kutaji. Harunzian diangkek tahun 70 jadi datuak. Iya. Mantari Ameh pai tibo kan kawan, eh. Iya. Mantari Ameh apa? Mantari Ameh tu kan basa di Kutaji tu. Iya. Nah, itu bagian ulai Suno ko ka Lok. Nan dulu, Mantari Ameh dulu. Iya. Ah, Mantari Ameh malewang gala Harunzian. Pacian contoh ciek tu tando pambunuah carito urang di Piaman tu. Pambunuah. Ya, pambunuah carito urang tu, kok ndak kecek Piaman tu nak Kutaji, kalau kini lah ilang sejarah. Ah, kito kini jadi batua lah. Ado awak di YouTube. Ujuang Betung. Awak mancari betung ko. Kata si Cap tanyo. Cap, bataratak siko. Anu cari, Ujuang Betung ko baa bantuak betung ko. Ah, nyo bas, alak lah lagu pakai lo, caro ko pulo. Banda karyo cari Ujuang Betung ni, eh. Di ma betung lo, batuang tahu nyo betung ko baa bantuak. Jadi kalau Piaman tu 11 namo kampuang tu. Alah, banyak. Eh, ya. Lah, jangan. Oh, Pakandang tu, pek kampung kadua tu, eh. Kok ringan-ringan, bagus, ringan-ringan. Iyo. Kalau lah iyo, ringan, eh, baban, eh. Sakato tadi, ni sakato, ayo barek ringan, mah. Ah, tu panjang lo carito lurah Batu Gadang tu, mah. Ko jo awak ka mai, ko dibaco. Dibaco tu macam ni. Ah. Ndak sampai. Barang partamo ulaan jo tujuah koto. Wah, wah. Palak jua, palak jua bateh. Apo jua, palak jua? Namo, eh? Jua. Palak jua bateh partamo dibuek. Sudah tu parang tarakhir, ha, ko gaduah. Pagaduahan. Gaduah tu, gaduah apa? Gaduah, gaduah kini. Gaduah kini. Apa tu kajo gaduah tu urang ilang sejarah. Sama apa tanyo? Gaduah, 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 gaduah. Gaduah tu pagaduahan apa? Dasar kato itu gaduah, itu gaduh. Sampai kini kan, kan ndak namo sayo. Ndak, nah, bagatok pinang nyo, nyo bangecek, nah, nyo basalua. Alah, susah lah Muslim Kasih malolah tu, mau sando ambo lo. Urang Sikumbang, jadi, apo Kumbang liak. Nan anu tu, nan bateh ulaan dulu, tu mangko banamo batang ulaan sajak di kayu tanam di guguah. Partamo si cincin, bateh. Sudah tu baliah ka palak jua. Ka palak jua, ya. Sudah tu baliah ka anak aia kini. Ha, ko nan anak aia kini era Tuanku di Kubu ko, 25 urang, eh. 11 di Ulaan, sambilan, 11 banamo Kambuik Baniah, sambilan Suno Kutaji banamo Baramban. Baramban, balimo di Pukamba banamo Ampang Pakok. Ha, tu. Tapi sajak sudah tu ndak ado panagaan. Ha, batang ulaan tayu tindak. Ha, ado, gue. Ado Gunuang Basi, sabalun tu ado Gunuang Basi dah. Baru ado namo nan Sabarih. Sabalun itu tu lah ado namo nan Sabarih dah. Lalu lah. Ha, sabalun ado, ado namo nan Sabarih. Panjang sejarah tu dah, kalau dia. Makonyo, ya. Tu lu ya, kambang, dah sobok lah. Laweh, Pak. Kalau Gunuang Basi tu buliah dicaliakan tampek kini. Namo nan Gunuang Basi tu? Tu pasumpahan tu, basumpahan tu. Nan Gunuang Talua di ma? Gunuang Talua. Gunuang Talua daerah anu, Guguak Sarai. Ka labiah ni lah. Ado juo kan tembok. Guguak Sarai. Kalau Guguak Ula, Guguak Marando, talua itiak ko talua ayam, talua bakiak. Ah, tu bukan pekerjaan tu lah. Apa? Ari lah, alam-alam. Alam-alam. Kaba bi untuang anjuik, lalu pulang lah, eh. Tagantuang, tai. Ndak. Mako, baraja lah jadi profesor, nan kampuang jadi. Batamuan itu jadi ndak. Cari lapiak lah takambang, lapiak nan tahu ah. Bilo kito cari lapiak, ko padang putiah, ko padang singkie, atau lapiak puin, hai ko nan indak jalai. Kalau lapiak dulu padang putiah. Ha, putiah sia? Ko caliaklah nan dari yang putiah tu. Kalau putiah barajo, eh. Antu iyo. Kalau ndak ado putiah, ndak rajo tu doh. Ah, sudah. Ah, tu kalau putiah barajo, eh, pasti. Iyo, bini rajo tu putiah. Iyo. Kalau siko kamanakan rajo tu putiah je lah, nah. Iyolah. Kau mau jadi kampung Sudir, bah. Ado rajo putiah, ado putiah doh. Baku di Jawa nyi. Nyi di Kudul, Nyi Ki Bodo, Nyi, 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 nah, Nyi Kijai. Alah, bang batujuah. Tuk, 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 bau ni dah. Manusia ko ka mambao parkoso milo ko. Ah. Dek awak anu, kok ado wakatu sudah magrib tu mata lalu kam. Takut lah doh, kita main rumah. Koma buah je titik tu ah. Dah, koma lah. Dek ari magrib. Nanti koma lah tu, saketek kan. Oh, kajo ko lah ya. Tujuah titik habis ya. Eh, tujuah titik mangko ka abih. Di jalan nan titik nan tujuah ko. Urang tuo nak sampaian, kok sasuai awak. Nan ado kini kito kamehan. Lah ma paga awak itu jo kamehan, jadi kali jo sejarah banyak wali tambo untuak di, nyo kaduan tu nan bana nan tertulis di negara awak sidang lai, pakaro lai. Ya. Nyo punyo lai. Nan badanga jaksa kini nan sah. Maka sertifikat harus diberi. Tapi awak caliak. Baraja nan mudo itu nan sabana. Tapi itu alang tu ko manusia dikira, ko anak baraja awak ko, iko nan kecek urang kini. Ayo. Ayam siko. Jadi tu barang kata itu duo porsi, duo porsi. Sa ayam kalah, tapi lah kampung lain tu tingga dengan lain. Buat eh.